Шупашкарта Чӗрӗ уроксем федераци программи тӑваттӑмӗш ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑл Раҫҫейри тӗрлӗ регионта пурнӑҫланать. Ҫапах та пирӗн республикӑна чи малтан усӑ курма пуҫланисен йышӗнче. Чӑваш Енре ӗҫ мӗнле пынине Патшалӑх Думин эксперт канашӗн ларӑвӗнче те пысӑк хак панӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра палӑрни вара ҫак проекта аталантарма хистет. Чӗрӗ уроксем проектпа килӗшӳллӗн халӗ вӗренекенсем тата ача садне ҫӳрекенсем Мускаври Тимирязевсен патшалӑх биологи музейӗн куравӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Вӑл Чӑваш наци музейӗнче чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче уҫӑлнӑ. Халиччен ачасем программӑпа ытларах хамӑр тӑрӑхри культурӑпа курав центрӗсенче, истори пӗлтерӗшлӗ вырӑнсенче экскурсире пулнӑ пулсан ку курав ҫӗнӗлӗх. Пӗчӗккисем валли те, ҫитӗннисем валли те кӑсӑкли нумай кунта. Пурӗ выставкӑра 20 ытла интерактивлӑ площадка ӗҫлет. Ҫак выставка вӑл ҫӗнӗ формат. Мӗншӗн тесессӗн ҫак выставкӑра ачасем те, аслӑраххисем те тытса тавралла ҫавӑрса пӑхма пултараҫҫӗ тата унсӑр пуҫне шӑршласа пӑхма пултараҫҫӗ япаласене. Интереслӗ. Кашни станци хӑйне евӗр, кашни станцинче хӑйӗн уйрӑм тема. Тӗслӗхрен, акӑ, ватти-вӗтти те тейӗпӗр акӑ, шӑна куҫӗпе тӗнче ҫине пӑхма пултарать. Эп шутлатӑп, ҫак япала вӑл питӗ интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ тесе. Кунта экскурсовод кирлӗ мар. Курма килнисене кашни лаптӑкра мӗн тумаллине кӗскен ӑнлантарни те ҫителӗклӗ. Пуҫватмӑш хуравӗсене тупма ачасене биологи, географи, истори урокӗсенче мӗн вӗренни тата тавҫӑрулӑхӗ пулӑшать. Унсӑр пуҫне тавралӑха шӑна е лӗпӗш куҫӗпе сӑнама пулать. Мӗнпе тӑранса пурӑннине кура чӗрчунсен чӗрнине, урине тӗрӗс палӑртмалла. Динозаврсене юрӑхлӑ апат памалла. Шӑршӑпа тӗрлӗ ӳсен-тӑрана палласа илмелле. Ачасем кунта вӑхӑт иртнине те сисмеҫҫӗ. Тӗп хулари 39 шкулта вӗренекенсем тӗлӗнмеллипех тӗлленнине палӑртаҫҫӗ. Маншӑн экскурсире лӗпӗш куҫ интереслӗ пулчӗ. Чаплӑ курав Чӑваш наци музейӗнче кӑрлачӑн 31-мӗшӗччен ӗҫлет. Чӗрӗ уроксем проект йӗркелӳҫисем вара ачасем валли ҫитес ҫул мӗн кӑсӑкли хатӗрлесси пирки халех шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров.